Lagu dari Langit Podcast kini dikenali sebagai Kinabalu Podcast. Farid PF, okay, klik guys. What up? So, Fan di sini sebenarnya budak biasa aja yang dilahirkan di Ranau. Jangan lupa subscribe YouTube channel Lagu Dari Langit. Ada Elvin MY. Jadi orang sedang buat benda yang sangat bagus. Hey, si Aidil Bani di sini kau tidak pakai. Saya Gilson Yanggun. Apps editor yang Patrick pakai tadi. Yo, what up people, this is Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Apa dia tulis dalam papan tadi itu? Vaksin, mana mau dapat vaksin ni? Podcast ini dibawakan oleh orang Kota Marudu tinggal Jepun. Follow Johan's Journey at Lagu Dari Langit channel on YouTube. Subscribe, like and share. Juga follow IG Johan di Instagram. Selain itu, podcast ini juga ditaja oleh NSST Official. Get all the premium original products or goods by sending them a DM at NSST Official IG. Untuk cucian pinggan mangkuk yang terbersih, dapatkan sabun To Clean, sabun cuci dan pinggan mangkuk pertama di Kota Marudu. Please DM us on Facebook to get a promo price of RM10 for 3 dishwashing liquid from To Clean. Sambal Lada Power. Please PM us on Facebook to get Sambal Lada Berapi by Cik Non. Ingat nama Kinamas Auto jika anda inginkan jentera berat ataupun ringan. PM mereka di Kinamas Auto Beaufort on Facebook. Your number one beauty product in Sabah, Lux Blossom. Check out their Facebook page, Lux Blossom HQ today. Now, on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling lit, tidak kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat, mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella, ciao, ciao, bella, ciao. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan Faizal. Boleh follow kami di Kinabalu Podcast on Instagram. Yap. Facebook. And on the TikTok yang yes. belum berTikTok. Yes. Kita tunggu kita punya admin, dia bilang dia mau buka kita punya Twitter. Boleh buka, kasih link saja. So senang kau post terus kalau di Twitter. Kalau admin kita malas, kita boleh kasih connect saya semua link. Admin jangan malas. Macam sial. Bukan malas, itu busy. Alright, kita anyway we are going to a professional punya term sudah ni. We want to do something really good for Sabah lah. Dulu kita mau buat something Kota Marudu kan. Yes. Tapi orang Kota Marudu ni dia punya orang kuat bukan. Dia punya orang-orang dia punya mana dia punya YB ni, dia orang tak tahu kan podcast nomor 1 ni dari Kota Marudu, mana dia orang tak support kita ni. Yeah, what the heck? Dong sibuk meeting pasal kita punya pasal masalah air, masalah elektrik, yang setiap term itu dia dong cerita, tapi benda tidak pun settle. Aduh, aku bosan sebenarnya kita punya. Sekarang dorang kasih 5G lagi semua, tapi kau kasih 5G kau nak buat pencawang baru agar kita dapat network yang lebih luas. Betul. Itu yang kita perlu, bukan di Kota Marudu saja sebenarnya, di seluruh Sabah lah. Itulah betul. Kita ketinggalan lah zaman tu. Sangat. Yeah, because of that, ramai orang mau cari duit melalui internet buat promosi produk diorang. All these home based punya business ni, HBB ni pun rely on banyak kepada internet dan social media and everything. Tapi macam mana mau upload gambar pun berapa lama. Nah, kesian lah. I mean, come on lah. Dia akan membantu Sabah sebenarnya generally kan. Betul. Unless this is a conspiracy theory. Dia tidak mau kita maju. Maybe. You know guys, baru-baru ni Disney Shanghai, kalau kamu tahu baru-baru ni kan. Disney Shanghai. Diorang sudah buka, lama sudah buka. So baru-baru ni kan orang tengah ramai dalam apa semua kan, diorang tutup habis. More than 30,000 orang di dalam tu masa Disney Shanghai tengah berlangsung ni, tengah buka lah. Itu banyak orang ah? Yes, memang. That huge Wow. Shanghai is one of the biggest Disneyland mah. So in the world. Yeah, in the world. So bila sudah berlaku gitu, dorang tutup tuan tu. Dorang check semua orang. Dorang swab test 30,000 orang. Berapa lama baru settle? I don't know, tapi maybe banyak kan itu banyak counter lah kan. Banyak counter, banyak orang petugas apa semua, mungkin lebih 1,000 kali petugas apa semua. Lepas tu dorang check semua negatif. Yet dorang suruh balik di rumah, kendiri lagi 3 hari, lepas tu check lagi balik. Dan semua negatif lah. Syukurlah. Bayangkan tu dorang boleh buat begitu. Dan bagi aku China, Beijing, Wuhan pun sudah macam biasa.
And lagi konspirasi ni sekarang ni. Dari sana asal usul. Dulu kalau tengok video kan macam shit kan. Ya. Tiba-tiba tok jatuh di bus stop. Sial. Banyak orang mati gitu, kita takut tuh, seriously. Asal kena ni memang mati, asal kena mati begitu pak kita dulu. Iya pak, awal-awal tu kan. Memang scary tapi Gila. tidak pun sudah cerita tuh gitu. Ya. Aku tak dapat tahan. Tidak mustahil je benda tu semua cuma lakonan. Ya betul, itulah. Ya. Untuk menakut-nakutkan kita. Ya. Sampai Wuhan tu tutup sampai dorang taruh tuan rantai di plat di bawah tangga anda bunyi sudah kan kena lock Besar pakai itu semua. lantai dia. Rantai. Ya. Ya. Aku dah dapat tengok sikit ni punya pop filter sebenarnya. Macam bukan pop filter ni, Yang saya- bodoh punya filter ni. Yang masa saya kasih sarung pun. Sikit. Bodoh lah. Masa kasih sarung pun macam lain saya rasa. Itu ada juga cerita. Aku ada baca satu cerita lah urus Pasal kondom. Sorry bro. Kenny. Sorry. Please kan. Kau Ken. Anyway, pasal urus jenazah Zal, transgender Zal. Sorry. Punya isu transgender. Lagi boring kau cerita pasal transgender ni. I mean okay, itu hal dorang malas banyak. Tapi kita cerita juga lah pasal urus jenazah. Banyak ada orang tanya kepada ustaz lah. Macam mana urusan transgender ni yang daripada lelaki sudah jadi perempuan ataupun perempuan ada kan jadi lelaki? Ada. Dorang taruh tontolo. Tidak lah, tapi Transgender yang tukar kemaluan tau. You have to know that. Enggak, dia tukar. Dia pasang benda tu. isinya. Serius. Dia pasang macam mana? Tapi Surgery. tidak berfungsi lah. surgery lah. Macam mana dia mau kasih urat saraf dia supaya dia Rasanya mesti berfungsi, yakin boleh. saya rasa itu dong pakai bateri lah supaya Dia pakai dildo. bateri di bagian situ je lah. Zaman sekarang semua benda boleh buat. Shit man. Betul. Dia tegang sendiri. Supaya sekarang kamu tengok ori tidak ori. Betul lah. Okay. So cerita dia adalah Okay. dia tanya Ustaz ni macam mana untuk urusan. Terus Ustaz tu jawab lah. Aku nak baca jawapan dia sampai aku pun tahu. Benda ni aku nak lah bilang hebat. Kita ni bukan ustaz ke apa. Tapi we do know. Dia akan diuruskan ikut kepada kelahiran kau. Kau lahir macam mana. Oh, I Ha. see. Terus aku tu fikir kalau Jadi kunsa sajat. Sajat mesti kena urus lelaki lah. Dia kena bermunajat lah. Kena Mainan cancel dah. kata-kata. Ya. So aku terfikir juga kalau kunsa, bagus kunsa dorang tahu dan tidak dorang tahu. Kunsa ni bila ya, kunsa ni dia maksudnya dia ada dua benda tu. Dia akan diuji lah mana satu yang dia berfungsi dengan baik. Kalau dua fungsi lah. Mana tahu dan cek peratusan dia. So dan tengok dia punya adalah dia punya kecenderungan dia lah. Okay. Kalau yang atas tu masuk bawah Astaga. Dia Ada kita pernah cerita je pasal ni kan. Hari tu macam ada pelari kita Malaysia dulu, Nabila something yang dia kunsa. Tapi dia memang dikategorikan perempuan lah. Dia lari untuk perempuan. Dia pikat basi, sukma apa semua. Dia kunsa. Tapi genetik dia lebih kepada perempuan lah. So probably dia ada dua benda tapi yang satu tak berfungsi lah, mungkin bergantung-gantung. Macam loloi dia tak gelinglong-gelinglong lah kalau gitu. Dia akan dicabut, dipotong, dibuang. Serius. jadi macam penis fish. Gila buat apa tu hari-hari kau nampak. Kacau sih ni pakai spandet nggak dapat. Lepas tu ada bulu-bulu jarang lagi. Bodoh lah. Sialah. Tidak pernah tegang. Apa kan? So aku terfikir lah kalau gitu macam mana urusan dia kemana. Kalau mau ikut transgender, mau ikut yang sains lagi, mau pergi lab lagi semua, maksud dia dia bukan daripada lahir kita tahu apa sudah. Oh, Macam ini mana? advanced testing sudah. Ini kita boleh tanya Ustaz Nuzan lah daripada NJU kali ha. Oh. Anyway guys, Telefon. Ustaz ada di sana, Ustaz? let's go to serious shit hari kali. Okay. Saya mau cerita pasal if you can turn back time lah. At the age of ni satu orang satu lah. Saya mau kamu jangan kamu kasih panjang lah. Kasih kupas. Apa kamu akan cakap kalau kamu dapat jumpa kamu pada umur 18 tahun? 18. If you are you can come back, time travel and you can meet you as an 18 years old dude. Dude kan sudah tu ah? Dude lah. Okay. Dude. What would you say? A teenage dude. Okay. Okay, Kenny. We start Me. from you, Ken. Okay. Saya tengah. Itu 18 kita low 6 kan. Lebih kurang gitulah. Aku nak masuk Enggak lah kalau kita sekolah kita Yes, low yes, 6 yes. kan. lower 6. Betul. So kamu orang lower 6, I'll be in Matrix.
Actually kan kau jumpa kau pas apa kau nasihat sama dia? Gitu. Saya tengah pikir balik nih, 18 tahun tuh masa aku buat apa? Kau buat hal kah? Buat hal di metrik. I would tell myself saya akan jumpa depan-depan dan my 18 years old self tu akan pakai baju smart formal tengah pergi lecture di metrik. I will tell him, bro, lain kali nanti bila kau masuk kerja, jangan kau pandai-pandai ambil loan. Okay. Lepas tu, you go and take care of your sister. Okay. Yes. Alright. That's what I would say lah. What you didn't take care of your sister during the time? More like macam I think back then kan kami punya jarak umur tu sangat jauh. 10 tahun. So kiranya macam masa tu saya tidak berapa macam yang macam yang have a lot of responsibilities sebagai abang. Tidak begitu berfikir lagi. Okay. Dan okay, let's say dia masih lagi dalam sekolah rendah. So saya pun macam my mom and dad would take care lah. Hal lebih lah. Tapi saya tidak fikir yang diorang ni terlampau sibuk macam semua tu. And then I as a brother, I think I didn't do much. Yalah, that time. Because bila kau 20 dia masih 10 tahun mah. Yes. Dan saya I think dari metrik sampailah yang after saya graduate dari IPG, I think I'm out there all the time. Saya di luar. Okay. Saya adalah balik rumah tapi all the time di luar dan kami punya relationship not really that close lah that time. Only after IPG tu saya mula kerja baru macam close balik. Baru saya mau tahu pasal hal dia. So within that 10 years tu sebenarnya ada banyak benda yang saya tidak tahu berlaku. So recently saja yang saya tahu dia luahkan. So macam saya fikir-fikirkan I should have been there lah. Sepatutnya saya ada di sana. Saya bimbing dia ke apakah when my mom and dad tidak dapat buat gitu kan. So there are things that she cannot tell my mom and dad gitu lah. Ada yang benda yang abang saja yang boleh buat. Betul. Yang benda yang dia boleh luahkan sama saya begitu. Yes. For example, especially macam kamu dua orang si adik-beradik kan. Betul. Yeah. So masalah di sekolah ke. Sometimes when you tell your parents benda-benda macam gitu kan, kan diorang dari diorang berfikir dari sudut era diorang kan. So mungkin dia yang tidak dapat fahami situasi budak-budak sekarang and whatever happen at school. Mungkin lain. So mungkin I can relate more. Saya boleh relate banyak lah. So mungkin saya dapat tolong lebih banyak dan tidak jadi all the shit things that happened recently lah gitu. I won't say lah. Yeah, that's me. That's for me to know. Okay. Yeah. So there's a lot of things that I could have been doing lah. Those now, I mean, two. Pertama loan, secondly your sister, loan, which sister. is a good thing. Yes. Lagi. What else? There's a lot of things yang kita regret doing kan. Banyak. One of the things yang saya regret, saya akan cakap macam gini, bro. Nanti on your first year nanti. Ataupun Kenneth kecik. Okay, carry on man. Kenneth kecik. Ni nanti kan masa kau first year degree tu kan, ada satu abang pengemis nih, dia akan kasih tahu kau nombor. Kau pergilah beli. Okay. Sebab serius sih, memang ada, tapi saya takut mau pergi beli. Okay. Padahal kalau ambil jackpot tu, 10 lebih juta siap. Oh yo, 10 lebih juta. I don't think so you're gonna continue as a teaching. I mean in teaching career, man. Saya akan buka kedai ice cream. Everybody loves ice cream. Yeah, it will fly. Why not? It will. Boleh je saya buat besok ni. I think Okay. out of all things banyak lah boleh dibuat saya rasa. Boleh bagi tahu sama dia. How about in terms of your relationship? Relationship ah. Yeah. Wow. Saya rasa if it's sensitive, no need. But if you want to okay. say, yeah. It's okay. I would tell my 18-year-old self macam gini. Kau ikut sama kawan kau yang satu dari Sibu tu. Look at him. Study him. And buat dulu kerja yang patut lo sebelum you go into this shit. Be more mature first. If not, kau akan rasa lah banyak benda. Good and bad lah. I think if I don't tell pun nanti dia akan belajar banyak benda dia. So it becomes what I am today. Ataupun saya bagi tahu dia nanti dia akan become the better version of myself.
Yes. Okay, how about health wise? Health wise. Yeah. Oh shit man, sikit saya mau cakap apa. Okay, never mind. Don't eat too much. Kau Okay. tu Pepsi saja dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Asal rehat Pepsi dengan mie. Inilah RM1. anak Cina kaya selalu minum Pepsi selalu. Apa anda? Satu hari dapat RM5. Oh, okay, good for you, man. Yeah. Alright. And one last thing is saving lah. Memang money wise memang Yeah. saya kena lebih hebat lah. Yeah. I would tell myself that. Seriously. How much is you saving now? No need to say. No need to answer that. Okay. Faizal, kau jumpa kau umur 18 tahun, apa kau akan? Let's serious shit on this one lah, because kita banyak regret things in our life, tapi kita at the same time tidak bilang mau ubah masa ke apa. But apa kau akan nasihat Zal kepada Faizal moral yang 18 tahun? Ini kan lebih kepada kita menyesali apa yang telah kita lakukan, yang benda-benda yang silap lah kita rasa sekarang. Betul lah. Kalau kau akan jumpa dia, aku tidak akan cerita yang benda-benda yang bakal dia lalui. Saya jumpa dia, bro, kau perlu buat lebih daripada yang kau buat, yang bakal kau buat. Wow. That's some cool Sebab shit. kenapa? Hidup hanya sekali. Yeah. So kau perlu explore nih dunia sepatutnya. Itu saja. Okay. Sebab masa umur saya 18 tahun tuh, saya rasa pikiran terlalu satu arah aja masa saya pikir. Saya masih ingat. Satu benda saya pikir, saya perlu ada satu kerja, dan kerja itu mesti government. Itu saya letak semua. Okay. Saya akan bagi, kalau saya balik sebenarnya saya tidak akan cerita semua aku sepertinya kau buat nih macam Kenny tadi. Bukan Kenny salah. Tapi saya akan cakap kau buat yang more, saya bilang lagi. Explore. And then kau jangan takut buat sesuatu. Sebab dulu saya sentiasa berjaga-jaga. Jadi saya bilang kau perlu enjoy betul-betul. Sebab habis masa tu, bila kau sudah menuju ke alam rumah tangga, kau punya hidup 100% totally different. Yep. Ada kau bagi dari itu. Tidak akan sama. Ya. Bila kau sudah berkeluarga, saya akan cerita sama dia, kau hidup bukan untuk diri kau sudah. Betul. Kau hidup untuk orang lain sudah. So kau akan menyesal kalau kau tidak buat apa yang kau rasa sepatutnya buat. Kau mau explore. Ya. Dan itu ya lah. Itu saya cerita dengan yang penting bezakan baik dan buruk. Ya. Itu sebenarnya penyesalan lah kalau sebenarnya. Okay. Bila kita cerita balik, kalau kita balik pada zaman itu, Yeah. itu sebenarnya kita lebih kepada penyesalan kita betul. Ya. Saya itu ya. Dulu pikiran itu je lah. Dalam pikiran aku dulu, okay, saya belajar, saya mesti dapat satu kerja itu mesti government, and then hidup saya akan terjamin. Betul lah. Ya. Tapi sebenarnya tidak 100% betul. Kan? Betul. Ya. Itu ya ringkas. Wow. Okay. Yeah. Very good. The both of you very good. Let me just add on my story pula. My story, kalau saya dapat balik lah. First, aku akan cakap pertama sekali is macam Faizal cakap, explore the world lah. Not bad and good tu, itu kau kena bezakan lah, betul lah. Itu memang betul lah. You have to differentiate that things. Mesti mula cepat. Cepat matang, one of it. Saya akan suruh dia cepat matang. Dan hargai family lah. Hargai family in so much many ways. Because of macam kami, Faizal bapak sudah tiada. Macam masih banyak masa mau luar, mau bawa dia pergi tamu, stuff like that lah. Tapi tidak dapat sudah. Spend more time with your parents, especially your siblings. Dan aku akan cakap juga pada aku 18 tahun tu, be more, orang bilang, responsible for the future. When we are not responsible for our future, it will become, it will become hard. It will become hard. Dia akan jadi sangat susah. Ya, become gelandangan. Kita akan jadi susah because macam sekarang, adding to your point of view kan, dari segi money management, savings begitu kan. Macam loan terbuat awal begitu kan. It's funny kan. Tapi sebab semua kan relate pun, I know. Tapi on serious note tu lah, bila naik gaji loan naik balik. But itulah, I will tell that lah. I will tell that. Ricardo,
Jangan buat loan berkali-kali. Actually kan bapak aku pun ada cakap Zal kan. Bapak aku pun ada cakap juga. Tapi itulah belakang-belakang buat juga loan. Kalau SMS datang suruh loan, jangan layan. Oh man. Ini dah masalah. I mean itu satu, itu kedua, ketiga I think health wise aduh macam Faizal pun pergi gym juga dulu. Aku pun pergi gym juga dulu. Why stop? Sado. Bukan mau sado, mau healthy je lah. Sado tu bukan cerita lah. Tapi itulah baju pun dulu si Faizal punya baju dia bagi anak dia sudah pakai. Si Faiz sudah pakai. Aku sebuli dari Philippines gitu. So health wise, family and financially lah, and explore more macam Faizal cakap. Bila kau explore kau akan dapat ni tiga ni benda ni. Kau akan belajar. Kau mau explore more, kau mesti mau ada saving begitu kan, jadi kau start saving and all. True. I will tell that. Tapi aku tidak macam sekarang kalau apa kau boleh ubah, I'm not gonna change anything man. So sekarang apa kau mau ubah dalam hidup kamu, aku tidak akan ubah apa-apa because semua ini adalah jalan hidup kita, takdir kita yang sudah terset dan ada pengajaran di sebaliknya dan kita hargai apa yang kita ada sekarang lah. I like what I have now. Yeah. Seriously. Yeah. Ada kawan baik begini, Kenny, Faizal, Yeah, podcast man. and all. Oh, one more thing. Aku akan beritahu aku punya 18 tahun. Bila start iPod tu, kau buat podcast paling first di dunia. Sudah saya agak. Paling top. So, Gila, kau beza paling berapa tahun first, tu. kau paling legend. Wah. Kau sudah ada podcast. Yeah. Kayak dari Joe Rogan. Wah, man, kau bayangkan tu paling top di dunia. Especially kalau macam kita cakap bahasa Melayu ni boleh Brunei boleh relate, Singapura boleh relate, Indonesia boleh relate kan. Diorang tu pun kita dapat market tu pun cukup bagus sudah kan. You know. Something to do with business lah. I mean you know. Itulah. Betul juga Faizal cakap. Memang kita punya aim dulu bukan bilang aim lah. Macam aku masih lagi macam gini-gini. Tapi macam Faizal, macam kita kena nasihat lah. Bapak, mesti pergi government. Kami mesti government. Government, kalau kau nak government, kau akan lost and all. Tapi orang banyak saja yang nak government and making very, you know, good. Tidak. Baru saya faham lah. Kenapa masa tu saya fikir saya perlu kerja government. Kamu tu kenapa? Loan. Senang lulus loan. Sial. Kalau kerja government, kamu dapat lagi tinggi loan. Shit, 2.4%. Shit. Kita masih boleh atur ni, cikgu masih lagi. Saya cikgu senang kan lulus. Bila kenaikan cikgu, kenaikan baru dicari shit, betul lah. Oh man. Rilon senang nih cikgu, boleh. Boleh lagi. Kalau ada dapat bencen, taraf bencen, bolehlah keluarkan kita bis semua. Kita tutup yang ini, lepas tu kita kan. Kita tutup sini, buka akaun baru, kita refinance balik. Shit. Duit dalam tangan gini. Hui. Kamu mesti beli buka akaun ketiga nih. Punya teruk. Oh man. Anyway, sharing about that kan. Aku kan ada masalah aku punya for the past 4 months ni. Jadi bulan ini aku hopefully dorang kalau ikut dari segi urusan bulan ni everything's gonna be okay. Amin. Aku share experience aku di 4 months Try to stay positive, try mau jadi jalan juga, in kasihan juga, everything's gonna positive. Tapi saving memang teruk lah, rabak lah, saving habis memang teruk. Tapi terpaksa kan. have to. Kalau tidak I cannot be back to normal punya sistem. Tapi nasib ada kawan-kawan macam kamu ni lah. Ya begini kan, steady apa semua. Tengok kamu dapat kereta Bundera and all. Wow, amazing lah. Bendera. Yeah. Land Rover. Dapat Land Rover. Wow. I mean okay. Yeah. Nantilah. Coming soon. Yeah. Kami sun. Saya sudah duluan sebenarnya, lama sudah. Kami ikut jejak kau. Ya, tapi saya sudah tiada kereta tu, yang 4x4 tu. Kita kasih jari yang belakang tu. The White Ranger lah pula. White Ninja. Ya carilah lain nanti. Should be okay. Okay. Ini tadi cerita pasal kalau kita kembali ke umur kita 18 tahun. Okay. Kalau kamu dapat ke depan pula, Wow. setahun sebelum kau mati, apa kamu cerita sama diri kamu? Oh shit. Kenny duluan lah. Contohnya kita mati umur 99 kan. Wow. Tahun 90 Umur panjang, amin. 98 tu kita dapat datang balik. Kita bagi tahu dengan diri kita. Apa kamu akan bagi tahu dengan diri kamu? Wow. Ini susah. One year before you die. One before you die.
Kenny first. Kenny yang first. Habis Kenny. Here's music for you. Wow, ini kira macam kau tahu kenapa susah nih? Sebab kau tidak tahu. Kita selalu cerita pasal yang kalau kita boleh kembali kan. Ini kan ke depan kita. Oke, gini. Kalau kiranya kita jumpa secara fisikal lah kan. I think saya akan baring di hospital bed kah? No, not hospital bed. I will be. Sial. Teruk sial. Oh man. Gila. Aduh. Macam saya sudah set tau. Memang saya di hospital bed ni. Oi bodoh. 1 year before you die, kau dalam says a lot about shit, man. coy. Okay. Saya ubah sikit lah. Nanti Amin pula Kau matai. sudah tahu. Kau macam buat drama sial. Aduh. Okay. Saya di rumah, baring di katil, di Faizal dengan Kado di sebelah, and all the family members dengan kita punya fans. Wow. Okay. Dan saya pergi depan, bilang, "Ui, 1 tahun lagi betul? 1 tahun lagi betul?" Okay. Saya tengok dia, "Oi, Seberapa banyak penduduk di Sabah, Zal? Berapa ratus ribu? Juta kah? Juta. Okey, jadi berapa juta orang di luar rumah kau? So, semua peminat kita. Nah, masa tu kan pakai video call sudah, hologram semua. Okay. Mungkin jumpa dalam avatar. Avatar kau belum mati lah. Belum mati lah. Okay. Tapi masa tu saya pergi sana macam, lainnya ni, apa macam gini? Okay. Lepas tu saya akan bagi tahu lah, bro. Gini pula cara saya mati lah. Nah, maksud saya Blur kan? Blur. aku blur, serius. Blur. I think saya bagi tahu dia lah. Goodbye bro. Sialah kamu main-main pasal mati di damn it. Dah lah, aku bagi tahu. So far so good ah. So far so good ah. Kau ingat ni apa? McDonald kah? So far so good. Nah, saya mau bagi tahu dia. Astro kah? Maybe bukan apa yang saya mau kasih tahu dia lah kan. Mungkin saya akan tanya dia apa. Macam apa yang saya perlu buat supaya saya jadi macam gini yang saya nampak sekarang. Oh, okey. Okey, kado. Okey ya. Aku akan cakap, bro. You have done your best. Reaching 99 years old is not easy. In 1 more year, you will die. Sial begitu terus. Kau pasal dong 1 tahun kan? You will die. We already know. We are from the future. We are from the past, knowing the future. So kau pastikan kau tak perlu kau fikir pasal kau punya akhirat sudah. Memang pun patut sudah lama sudah kan. Sekarang pun patut kan. But lebihkan amalan-amalan akhirat, jariah. Dan pastikan kau tinggalkan dunia ini bukan dengan tangisan anjing di belakang. Tapi pastikan dengan kegembiraan keluarga yang stabil dan keturunan yang stabil lah. I will tell that. Agama dan keturunan yang stabil lah. Bukan yang kau tinggal hutang, suara anjing di belakang kekok. Amin. Sialah. Okay. So itulah. Hopefully kita semua begitulah. Faizal. Aku first aku jumpa, saya duduk sebelah dia. Anjing. Saya ucap dekat dia, congrats bro. Kau mencapai umur 99 tahun bro. Sikit lagi menghadir. Mesti dia yang terjatuhnya. Tapi saya 98 sekarang. Yep. Setahun kemudian kau akan ke alam barzakh. Oh no. So ready lah, be prepare lah. Oh wow, BP ah. Ya. And then mana lah tu ada benda yang belum kau buat lah. Gali lah kubur sedia cantik pilih tempat. Saya akan suruh dia prepare dia punya kain kafan. Waduh. Wow. Serious shit ni. And then habiskanlah masa dulu. Kalau masih ada keluarga yang terdekat, habis masa dengan mereka. Saya pada macam Kado cakap, jaga amalan tu kan. Ya. Yang pastinya sekarang yang pastinya jangan masa tu aku datang dia tinggal bareng dia buat. Woi,
1 tahun kau bareng di Wood. Gila. Ini sudah di mod. Saya ada alasannya, tapi saya mau cakap lah nanti shitnya. Mau pecah kepala. Dia tahu, sudah tahu dia. Wow, itu musik. Oh, anyway guys. Saya mau tambah. Okay, boleh tambah. Silakan. Bro, kau pastikah kau punya wasiat oke? Oh, okay, betul kalau wasiat lah. Okay. Ada yang kau mau ubah? Buatlah wasiat video. Tulis kan? Ya. Nah, bukan video lagi tuh, hologram. Wow. Ya. Tapi kan aku ada juga aku terfikir dulu kan. Ini masa lama sudah terfikir, masa sekolah-sekolah sudah terfikir macam mana kalau macam ini aku dah tahu yang akan ada AI di masa future. Sekarang sudah ada AI pun kan. Ya, sudah. Bayangkan kalau kita sepanjang ini kita ada chip dalam badan kita kan masuk dan chip tu copy semua pergerakan, pemikiran kita semua, bah. Oh shit. Lepas tu kita mati, kita sudah transfer di chip. Kita semua dalam chip sudah, dalam AI, dalam komputer. So saya pun family boleh cerita. Family dia boleh play bila-bila masa saja. Ya. Oh, saya nasihat mau macam play mana? masa bapak saya baru kahwin. Begini perangannya macam sial. Tapi kita sudah kira macam melanggar kuasa Tuhan kalau begitu kan. Thank you very much bersama-sama kami dalam episod yang ke orang bilang season 5 episod yang ke-8 ini. Ong lai. Kejap. Tadi first part kita tadi kau udah cerita tuan. Cerita pasal yang apa tu? Awah tuan. Bukan cerita pasal yang nak ludah dulu tu kan. Saya ada cerita. Ada ni pasal baru kahwin. Okey. Baru kahwin. Dia baru cerita. kahwin. Lepas tu sudah siap semua acara. Dia masuk bilik lah. So yalah sudah buka baju lah kan. Buka baju bersama-sama. Buka pakaian pakaian kahwin tu kan. Lepas tu wife dia di seujung lah. Dia di ujung duka. Wife dia tengah belakang. Sekarang wife dia tengok gitu. Dia punya husband sudah buka seluar. Buka kaki satu ya. Hah? Satu kaki? Terus family perempuan tu tengah di luar. Nak, syukurlah kau dapat satu kaki. Bapak kedua 3 inci aja. Ini kira jok baci-baci ya. Aku terfikir kau tahu apa? Kaki dia yang betul-betul fizikal kaki ini satu saja sebelah. Memang saat itu dia terkejut. Oh. Hah? Satu kaki? Dia bukan cakap pasal tonton loh masa asalnya. Astagfirullah. Tapi yang orang dengar di speaker barang dia satu kaki. Nyampuk di luar tuh. Syukurlah nak, kau dapat satu kaki. Mama dulu dapat 3 inci aja. Sialah, aduh. Oh shit man. Alright. Okay, good job man. It's a good talk today kita dapat. Thank you bersama-sama dengan kami dalam episod season 5 episod yang ke-8 ini. Hopefully kamu dapat orang bilang pencarian kepada diri sini, self reflect ataupun dapat informasi yang kita dapat share pada episod kali ini guys. Bagi aku pula, hargailah masa anda sekarang. Bagi saya dia tidak akan berulang ataupun dia tidak akan maju, carry forward. Betul. appreciate everything that you have. Please share guys to our kami punya season episode ni boleh share di mana-mana saja. Please do support us. We really need that guys. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Pastikan anda tidak stay di Wood selama setahun. Kami dari Kinabalu Podcast. Ciao Chin Ciao. Ciao, Bella, ciao. Hey yo, what up? It's your boy Carlolito Kim from Borneo, and you're listening to Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah.